أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Inshallah, zordi nou deziem leson konsernan personalite di mizilman. Kouma semenn pase, nou finn aprann ki enn mizilman anver so Rab. E parmi bann pwin ki nou aprann semenn pase, premie se mu'min yaqiz, enn mizilman, li bizin enn mizilman eveye. E nou fini donn bann explikasion. Deziem pwin, nou ti aprann ki enn mizilman, li bizin obeir lord Allah. Setadir li obeir tou bann lord Allah. E trwaziem pwin, e dernie pwin ki nou ti fer semenn pase, ki enn mizilman, li bizin resanti li responsab vizavi bann ki anba li. E zordi, katriem pwin avek nou, se راض بقضاء الله وقدره. Setadir enn mizilman, li bizin satisfe avek seki Allah finn dekrete pou li. Setadir li aksep, li satisfe avek destin. E sa se enn de bann meyer kalite ki enn vre mizilman bizin ena. Setadir ninport ki kiksoz ki ariv li, ninport ki kiksoz ki tous enn mizilman, sa mizilman la, li bizin kone ki sa kiksoz la, Allah finn oule sa. E li bizin aksepte sa kiksoz la kouma ete. E enn vre mizilman, li kone li, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, tou kiksoz ki ariv li, ena dibien pou li. Enn lemal tous li, ena dibien. Enn bienet tous li, ena dibien. Ninport ki kiksoz ki ariv enn dimoun ki ena iman, sa kiksoz la ena dibien. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, raporte dan Bukhari, عجبا لأمر المسلم. Li drol, li etranz zafer enn mizilman. إن أمره كله خير. Sertennman, dan tou so bann zafer, ena dibien. Alor, tou so bann zafer ena dibien. Zafer enn mizilman, li drol sa. إن أصابته سراء شكر. E sa dimoun la, kan linn gagn enn bienfe depi Allah, li remersie Allah. فكان خيرا له, e sa kiksoz la, li meyer pou li. Setadir, si li finn gagn enn bon kiksoz depi Allah, li remersie Allah, e sa meyer pou li. وإن أصابته ضراء, e kan enn difikilte finn tous li, li finn gagn enn problem, صبر, li pran pasians, فكان خيرا له, e sa pasians la, li meyer pou li. Get la, enn de bann hadis, parmi bann hadis, ena de trwa hadis koumsa apepre, me enn parmi kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki zafer enn mizilman li drol. Lezot plas li dir, sa li pa pou personn exsepte pou enn dimoun ki ena iman. Setadir pou ki enn dimoun aksepte sa qadar la, li aksepte ki tou kiksoz ki arive, se Allah so lord, setadir tou kiksoz ki arive, li gagn enn bon kiksoz vinn depi Allah, li gagn enn move kiksoz vinn depi Allah. Si enn dimoun aksepte sa, tou kiksoz dan so lavi pou pas korek. Li pa pou ena okenn problem. Setadir ki traka mo bizin gagne? Ki traka enn dimoun ki ena iman bizin gagne, si li kone ki tou sa kiksoz ki pe arive la, Allah ki finn dekrir sa? Nou pran enn de lexanp. Par exanp, enn dimoun, li pe sorti, li pe prese pou al travay. Kouma li sorti, li pe pran so motosiklet pou sorti, so larou plat. E dan sa moman la, se zis enn mizilman ki pou konpran sa sitiasion ki li ete la la. E pa ninport ki mizilman, fode enn kikenn ki vremem, li kone ki tou kiksoz ki ariv li, ena dibien pou li ladan. Setadir kan li sorti, li gagn tar, li pe sorti, so larou motosiklet plat, li pa kas latet, li dir, "Me, alhamdulillah, Allah finn oule sa. Petet ena dibien ladan." E vremem ena dibien ladan, parski si sa dimoun la, so larou pa ti plat, li ti pou prese, li ti pou roul vit, li ti kapav gagn problem. Allah kone li. Allah kone ki meyer, akoz sa Allah finn fer sa ti problem la ariv li. Ninport, sa enn ti lexanp ki bien, bien sinp, ki toulezour dan lavi, dan nou lavi toulezour sa. Nou gagn bann ti problem koumsa, me parfwa la, enn dimoun, li trouv sa, enn dimoun ki pena iman, "Ayo, mo ena pou al travay, get sa, mo'nn gagn tar, larou inn plat," li kapav zour motosiklet la, li kapav, tou zafer kapav arive. Me enn dimoun ki ena iman, li kone ki tou kiksoz ki ariv li, Allah so lord sa. Tou kiksoz. E enn de bann kiksoz ki vremem, enn dimoun ki ena iman, li bizin aksepte sa enn kalite ki li kone ki tou seki Allah fer, ena dibien pou li. Ninport ki zafer. Li gagn enn bon kiksoz, ena dibien pou li. Li gagn enn lemal osi, ena dibien pou li. Par exanp, enn dimoun, li pe res demann enn kiksoz. Li demande, demande, demande. Li trouv ki Allah pa pe aksepte. Li trouv, "Ah, Allah pa pe aksepte, mo pe demann, Allah pa aksepte." Koumsa, ena parmi bann sahaba, si mo pa tronpe, Ali radiyallahu anhu, oubien enn lot, li dir koumsa, "Kan mo demann Allah enn kiksoz, kan mo fer enn dwa, mo demann Allah enn kiksoz, Allah inn aksepte sa kiksoz la pou mwa, mo kontan enn fwa." Setadir mo demann Allah, "O Allah, mo bizin tel zafer. Mo trouv ki mo'nn gagn sa kiksoz la, mo kontan sa kiksoz la enn fwa. Me si mo demann Allah enn kiksoz, mo trouv ki Allah pa'nn donn mwa li, mo kontan 10 fwa. Setadir, si mo'nn demann Allah enn kiksoz, mo trouve ki Allah pa'nn donn mwa sa kiksoz la, mo kontan 10 fwa. Kifer sa? Kifer mo kontan 10 fwa? Parski kan mo finn demann Allah enn kiksoz, sa kiksoz ki mo finn demande la, mo swa sa. Mwa ki finn fer sa swa la, mo finn dir, "O Allah, donn mwa tel zafer, o Allah, mo bizin enn loto, o Allah, mo bizin enn lakaz, o Allah, mo bizin tel zafer, tel zafer, tel zafer." Sa se mo swa sa. Setadir sa swa ki mwa mo'nn fer. Me kan sa dwa ki mo'nn demande la pa'nn aksepte, sa deziem kiksoz la se swa Allah sa. Setadir sa se Allah so swa. Setadir mo pli kontan sa deziem swa la ki Allah pa'nn aksepte ki sa premie ki mwa mo swa. Setadir enn dimoun ki ena iman, li kone ki tou kiksoz ki Allah fer, ena dibien pou li. Li'nn demann sa kiksoz la, Allah pa'nn donn li, kifer Allah pa'nn donn li? Parski sa kiksoz la, ena kiksoz lot la, la pli meyer. Sa kiksoz ki Allah pa'nn donn li la, pli meyer ki sa kiksoz ki li finn demande la. E kouma nou kone sa, li zis pou enn dimoun ki ena iman. Zis pou enn dimoun ki ena iman, li kone ki tou kiksoz ki ariv li. Par exanp, nou dir enn dimoun, li fasil pou enn kikenn dir, aksepte tou lord Allah. Enn kiksoz la fasil pou dir sa. Me selman, eski li fasil pou enn dimoun ki'nn pas dan problem pou aksepte sa? Sa bien difisil. E kisannla ki pou kapav aksepte sa? Se zis enn dimoun ki ena iman. Zis enn dimoun ki vremem li dakor ki tou seki li fer, tou seki ariv li, Allah ki finn oule sa kiksoz la arive. Allah pa'nn fer nanye par li, li. Tou kiksoz fode Allah finn oule sa kiksoz la arive, lerla sa kiksoz la arive. Ninport, sakenn parmi nou asiz enn tigit, get kouma nou ti dir dan lafwa pase, enn parmi bann ibadat ki demann pou fer, reflesi. Reflesi enn tigit. Medit enn tigit lor ninport ki kiksoz ki finn travers dan nou lavi. Enn kikenn li finn perdi enn kikenn ki li extra kontan. So zanfan bien zenn finn mor. Li finn perdi so travay. Ninport ki zafer, asize, reflesi lor zis sa kiksoz la. Fek matin nou vinn avek enn mama ki so zanfan bien zenn finn mor. Nou dir sa mama la pran pasians. Fasil pou li pran pasians? Fasil pou dir, non, be, to kone, Allah finn dekret sa. Li dir, we, mwa, mo zanfan finn mor, non. Savedir, enn kiksoz ase difisil. Me selman kisannla ki pou aksepte sa, se enn dimoun ki ena iman. Savedir, enn dimoun kan li ena iman, li kone, be, Allah finn pran mo zanfan, ena dibien ladan. Petet ki ena, swa sa zanfan la ti pou vinn enn zanfan ki apre ti pou kapav fer mwa gagn lanfer, oubien sa zanfan la ti pou vinn enn lot kalite zanfan, ninport ki zafer ki kapav arive. Oubien, kan Allah finn anlev sa zanfan la, finn servi sa kom enn mwayin pou ki mwa mo gagn jannat avek sa. Savedir li kone, enn dimoun ki ena iman, li kone ki tou kiksoz ki ariv li, ena dibien ladan. Savedir li drol. E sa osi, kouma nou pe dir, li zis pou enn mizilman sa, pou li aksepte sa. Enn lot dimoun zame pou aksepte sa. Enn lot dimoun zame. Mwa, mo'nn deza tann dimoun dir, mo pa pou sagrin, mo dir, Bondie, mo pa pardonn li, mwa. Li pa pardonn Bondie. Kifer li pa pardonn Bondie? Akoz Bondie finn pran enn so zanfan. Mo dir, li ki pardonn Bondie la. Mo pa pardonn Bondie, mwa. Bondie pran mo zanfan. Savedir sa bann dimoun ki pena lespri, bann dimoun ki pa servi lespri, bann dimoun ki pa kone ki tou kiksoz ki Allah fer, ena dibien pou li ladan. E se sa bann kiksoz ki nou bizin vremem pran kont. E koumsamem, kone ki dan bann sitiasion koumsa, Shaitan pou zwe avek nou. Shaitan pou zwe avek nou. Shaitan pa pou les nou al koumsamem. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان." Kan enn parmi zot, bann ki ena taqwa, sertennman bann selwi ki per Allah, kan Shaitan fer waswasa avek li, Shaitan finn tous li, Shaitan finn fer enn kiksoz, finn met bann dout dan so lespri, Shaitan finn fer bann kiksoz ariv sa dimoun la, Shaitan finn sizestionn li kelke kiksoz, Shaitan finn met kiksoz dan so latet, alor ki li fer sa dimoun la? تذكروا. Sa dimoun la mazinn Allah. Mazinn bann santiman Allah, فإذا هم مبصرون. E sa dimoun la, li trouv bien kler. Savedir li vinn enn kikenn, li trouve ki sa se enn de bann trik de Shaitan. Savedir enn dimoun ki ena iman, kouma nou pe dir ankor, tou kiksoz ki ariv li. Si nou le koz zis lor sa bout premie pwin la mem, be tro boukou sesion pou ale zis avek konsernan amenn iman lor bann kiksoz ki Allah finn dekrete. Sa enn tigit, enn ti lide pou nou trouve ki enn dimoun ki ena iman, li bizin aksepte tou seki Allah finn dekrete pou li. E li pou trouve ki ena dibien ladan. Mem ki parfwa li pa trouv dibien la. Parfwa nou dir enn dimoun koumsa, enn dimoun li gagn problem, dir li, ena xeyr ladan. Tou zafer nou dir li ena xeyr ladan. Dimoun la pa rien, non, mo pa trouv okenn xeyr ladan, mwa. Koumsa mem, get nou fer rapel enn zistwar. Enn fwa ti ena enn lerwa, enn lerwa, ki sa lerwa la, li ti ena enn travayer ki ti pe al ar li, toultan ti pe al lasas. Ale toultan, enn travayer ki al ar li, zot al lasas. E tou kiksoz ki arive, sa travayer la dir li, ena xeyr ladan. Tou kiksoz ki ariv li. Ninport ki zafer, li gagn enn dimal, li gagn bon zafer, tou zafer, li dir li, mwa, Ena xeyr ladan. Enn zour, lerwa la, kan li finn al lasas, finn ariv enn problem kot so ledwa finn koupe. Savedir enn bout dan so lekor finn diminie. Savedir enn bout so ledwa finn koupe. Ler li dir sa travayer la, travayer la dir li, ena xeyr ladan. Ena xeyr ladan ki enn bout to ledwa finn koupe. Sa lerwa la inn ankoler. Li dir li, mo'nn blese, mo ledwa inn koupe, deza mo ena xeyr ladan, pran li met dan prizon. Ler pran li met dan prizon isi, li dir ena xeyr ladan. Savedir tou zafer sa dimoun la kone ki tou kiksoz ki Allah fer ena dibien pou li. Ler dimoun la inn rant dan prizon, landime, li abitie al lasas toulezour ar lerwa. Landime, lerwa tousel finn sorti, finn al lasas. Ler lerwa finn ale, finn al lasas, enn bann abitan dan bwa, enn bann dimoun ki abit dan bwa, zot ti ena pou fer sakrifis avek enn kikenn. Alor, zot trouv enn dimoun inn vini, zot pran li pou fer sakrifis avek li. Alor, zot pran li pou fer enn sakrifis, savedir pou koup li. Aster, avan zot fer sakrifis, normal zot bizin verifie ki sa kiksoz ki zot pe sakrifie la, li bizin enn kiksoz ki pena defo. Kan zot fini atas li, zot pe chek li, zot trouve ki li mank enn bout ledwa. Ler zot trouve ki li mank enn bout ledwa, zot larg li. Zot larg li. Parski li mank enn bout ledwa. Kouma mo kapav fer sakrifis avek enn kiksoz ki ena enn defo ladan? La nou ouver enn parantez pou dir, sirtou kourbani pe koste, fodre ki nou pran kont, nou get sa zanimo ki nou pe fer, enn sakrifis nou pe fer pou Allah. Fodre pa ki sa zanimo la ena bann defo ladan. Sa apar de nou size. Savedir, ler finn trouv enn defo dan sa dimoun la, finn larg li. Dimoun la retourne, lerwa la retourne, vinn direk dan prizon avek sa travayer la. E dir li koumsa, e rakont li ki'nn arive, e dir li trouve, kan to ledwa ti koupe, mo dir twa ena xeyr ladan, to ti ankoler. Me li dir, kan to rant dan prizon osi, to dir mwa ena xeyr ladan, wi. Li dir, si mo pa ti dan prizon la, mo ti pou al avek twa. Si mo pa ti dan prizon, mo ti pou al avek twa. Me kan bann la finn gagn nou toulede ansam, ler finn chek twa, finn trouv twa pena defo, ti pou larg twa, finn trouv mwa tou korek, ti pou pran mwa pou fer sakrifis. Alor, la nou trouve ki tou kiksoz ki enn dimoun fer, tou kiksoz ki ariv enn dimoun, ena dibien ladan. Sa enn de bann, enn ti zistwar pou fer nou konpran enn tigit ki ninport ki ariv nou, mem nou gagn dimal, ena dibien dan sa dimal la. Parfwa enn dimoun, li'nn blese, boukou disan sorti. Nou dir, alhamdulillah. Alhamdulillah, ena disan finn sorti, ena dibien. Wi, ena dibien. Parski petet sa disan ki dan to lekor la, ti enn disan sal, enn disan ki ti pou donn twa ditor, enn disan ki ti pou kre bann lezot maladi. Alor, Allah finn fer twa blese, finn tir sa bann disan sal la. Alor, tou kiksoz. Me parfwa nou kapav trouv sa dibien la, e parfwa nou kapav pa trouv li. Me selman enn dimoun ki ena iman, li bizin kone li ki tou ki ariv li, ena dibien pou li ladan. Deziem pwin avek nou zordi, ki enn mizilman, hammuhu mardatu rabbihi. So sousi, so traka, so pasion, bizin swiv satisfaksion Allah. Savedir li bizin fer so pasion swiv Allah so satisfaksion. Savedir ninport, savedir li pa swiv so pasion li, li swiv tou kiksoz ki fer Allah kontan. E koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, raporte dan Tirmizi, enn hadis hasan, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man iltamasa rida Allahi bi sakhatin nas, kafahu Allahu ma'unatan nas." Selwi ki trap satisfaksion Allah, savedir selwi ki fer enn kiksoz pou fer Allah satisfe, mem ki bann dimoun ankoler avek li. Parfwa arive boukou, enn dimoun, "Hey, mo pou al fer sa, li pou ankoler avek mwa." Wi, savedir ki nou fer, mem dimoun ankoler, nou fer kiksoz ki Allah kontan. Mem ki enn dimoun ankoler, nou fer kiksoz ki Allah kontan. Savedir kan nou fer enn kiksoz ki Allah kontan, e bann dimoun finn ankoler avek nou, Allah pran nou sarz. Allah pran nou sarz. Allah pa kas sa latet. Allah, nou pa bizin depann lor dimoun nou. Allah pran nou sarz. Kifer Allah pran nou sarz? Parski nou pe fer enn kiksoz zis pou fer Allah plezir. Savedir ninport ki kiksoz. Nou fer enn kiksoz pou fer Allah plezir. Dimoun ki ena iman, li bizin gete li. Kan avan li fer enn kiksoz, li bizin gete, eski sa kiksoz la Allah kontan? Pa nek fer kiksoz kouma azordi nou pe viv dan enn lepok kot tou dimoun fer kiksoz pou fer dimoun kontan. Tou dimoun fer kiksoz pou fer dimoun kontan. Eski nou pe fer kiksoz pou fer dimoun kontan? Tou dimoun, zot fer bann kiksoz pou fer dimoun kontan. Mem ki Allah ankoler, zot pa pran kont sa kiksoz la. Me enn fwa, enn fwa dimoun la satisfe avek mwa. Non, be mo madam extra kontan mwa. Mo extra kontan mo madam. Be si mo pou dir sa, li pou ankoler. Si mo pou fer sa, li pou ankoler. Be akoz li mo fer sa? Non, ou pa gagn drwa. Ou pa gagn drwa fer enn kiksoz ki Allah an koler, mem ki bann dimoun pe kontan. Me kan ou fer enn kiksoz ki Allah satisfe, mem bann dimoun an koler, Allah pran an sarz. Me lot kote, ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس. Me si enn dimoun, li fer enn kiksoz pou fer dimoun satisfe e Allah an koler avek li, Allah kit li ar dimoun la. To fer kiksoz akoz dimoun, ale korek. Ki to bizin? Tou bann kiksoz ki to bizin, al demann dimoun la aster. Ale, pa bizin pran mwa kont, pa bizin demann mwa nanye. To fer sa pou fer dimoun kontan. To fer kiksoz pou fer sa dimoun la kontan. Mem ki mwa mo an koler, be ale, mo kit twa dan lame sa dimoun la. Eski nou pou kapav viv dan lame enn dimoun? Eski enn dimoun pou kapav donn nou tou nou bann nesesite? Zame. Savedir enn dimoun ki ena iman, toultan li bizin fer kiksoz zis pou fer Allah plezir. Savedir li pa fer kiksoz pou satisfer dimoun, non. Wi, ou bizin fer kiksoz pou satisfer dimoun, me fodre ki sa kiksoz ki ou pe fer pou satisfer dimoun la, li bizin pe satisfer Allah. Li bizin pe satisfer Allah avan. Lerla nou gete si dimoun la pou satisfe oubien non. Savedir nou dimann dwa ki Allah ed nou. Sa de pwin ki nou finn aprann e bann ki avan la, ki Allah fer nou esey pou met li an pratik. Esey pou pran kont sa bann kiksoz la. Esey pou pran kont ki tou kiksoz ki nou fer, nou fer sa bann kiksoz la pou fer Allah plezir. Savedir nou pa fer bann kiksoz, kouma dir, kouma mem lao lao, kouma boukou bann dimoun dan masjid, nou trouv zot, alhamdulillah, bon dimoun. Me selman dan bazar, dan travay, dan zot lakaz, non, zot fer tou kiksoz pou fer dimoun plezir. Zot bliye Allah, zot negliz namaz, zot koz manti, zot fer tou sort kalite kiksoz, zis pou fer dimoun plezir, mem ki sa kiksoz la pe fer Allah an koler. Savedir ki Allah fer nou vinn parmi bann dimoun ki vremem nou pran kont satisfaksion Allah dan tou bann kiksoz ki nou fer. Dan tou bann kiksoz ki nou fer, nou mazinn Allah. Savedir de pwin ki nou finn aprann zordi, enn mizilman, li bizin satisfe tou kiksoz ki Allah finn dekrete pou li, savedir tou kiksoz ki Allah finn dekrete, tou kiksoz ki ariv li, li kone ki ena dibien ladan, li bon oubien li move, e osi li bizin enn kikenn ki fer tou kiksoz zis pou fer Allah plezir, pou satisfer Allah, mem ki sa kiksoz ki li pe fer la, Allah pe an koler avek li. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.